Panca Siwa. Oh. Wah, sapunika taler sampun palungguh dané tunggalang aksara sungsang. Siwa, sada Siwa, kepertanyaan Parama Siwa. Oh, iya, iya. Mengjerang ada rasa. Luir tanah satu petala, mangkana juga sabda. Oh, paneri sada kala pun sila, welah keriana patih, mercuji manapati kang pertiwi. Dak pagejaran adi rasa tanahé, sabda petala pitu penampuh, bisa pemedalangan dané Gusti Patih, merciu. Ya. Ayo, nunani pariatna. Ayo, duk kapan titiang nunani pariatna? Oh, pun sira Tuan Tu Wikaraya. Dah, keluakin sapa? Ayo, lurus, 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 medal. Tiang awas-awas. Ri keramané. Awas-awas, maju Cina. Nah. Luir merem. Kécan sira Sang Hyang Baskara Dipati. Wah, sentipun. Kénkén ki. Jak remrem kadi rasa técan Sang Hyang Baskara Dipati. Ingatang di pemedalangan. Oh, Pandawa Simulan Wiprayu. Wong ngrangsukaken kunang busana kepatihan. Risampuné raris dané ngrangsuk ida dané busana. Busana kepatihan. Satu. Oh, kegelung tanir, Bah. Maka gelung tanir, Bah. Oh, sekar aksara sija. Sekaré sumpangé. Bener. Anting-anting ku Ratna Kumara. Anting-antingé Ratna Kumara. Aning tengen mangkana juga ganing kiwa. Ganing kenawan, ganing, ganing kempot. Gadya kanu Bali sarakan. Tiang, titiang, aduh. Si Bete barangane sareng kali, aduh. Woi, tiang. Woi, jak cara munyi seratu. Pengkak, pengkak. Gelap, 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 gelap. Letakang iwasen, letak. Sampun, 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 sampun. Kang kadiang apa perlu pawan pun sira rakyat. Apa artinya itu? Petak empuk sing tawang sih. Cingakin kewibawaan dané, cingakin. Sampun. Bawa, perlu bawa. Patut. Antian tunggal marwan telikanang sarira. Bawa wibawané tunggal di sajeroning angga sarira. Nggih. Ya. Apa ya atu mamil tadi amat? Sané ngawinang sakadi nika. Bapaning ulun wus paweh kerta wara nugraha. Sang Hyang Rauh mangkana juga Sang Hyang Ketu. Duaning kami sampun polih panugrahan Sang Hyang Rauh, ketahaning Sang Hyang. Sang Hyang Rauh yata Aji. Nggih, patut. Mangkana juga Sang Hyang Kecu. Aweh Kerta Wara Nugraha kawisésan kalawan sira. Sang Hyang Rau ijinin ané madan kapradnyanan, kawikanan, Sang Hyang Ketu ijinin kabaos kawisésan. Betul, nggih. Ya. Ayo, piturunaning pariyatna. Ayo. Kawingking, kawingking, ya, kawingking. Lurus, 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 mangaki, lurus, mangaki, titiang pacang ngiring. Sekarang ngomong, mami tanuka tiga gitu kan. Oh, itu, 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 itu. Baik, nggih. Né kapan titiang kurang dok ngiring anggan. Oh, itu semau. Ini kurang semau, kurang semau. Ayo ngagem. Lebih baik saya tegas. Lebih baik saya sariawan pecah-pecah. Siap. Apa becik lagi tu? Lu tu batis tu. Iya. Ayo, itu ngawe sot-sot. Perlu pawan pun sira. Nika wantah anggén titiang nunjugang linggih wibawan Palungguh Cokor I Gusti, pamekasné niki ring lemah tulis. Ayo, kita pepacukan. Inggih. Ya, telu mangkana telu lapas. Ya, sampai titiang lagi ngiring. Pamitang nugraha titiang Gusti Patih. Nénten malih titiang panjang bebaosan pikalih panjang atur. Wantah kadi sapuniki sampun mangkin cingakin Ratu. Ah, jagaté pamekasné niki ring lemah tulis. Becik. Grubug sami para panjak semeton titiang padem Ratu. Sayuwakti madaging sakadi diatur kaken. Sira malih sane klanting titiang sajamuangan Palungguh Cokor I Gusti. Pinaka tabing dada aling-aling pamekasane niki ring Lembah Tulis. Durus teng. Raga. Ya. Ya. Mabener kaya kayang saturangga. Paman, paman, bener saja termunyi pamane ngajak dadua. Sekepung piara yukti. Tan kanggo sing. Seperti saja sing ada pelih, nak bener mula saja katut. Lugating ikanang jagat Lemah Tulis. Wiratun akan malih. Nggih. Wiparaya pangristan pun sira kuwak wirata susah. Woga dini di Lemah Tulis nih kadang ngranang. Nggih, dane nak sampun uning sing jadale uyah ya i wirata. Wirata susah. Pinaka sisian sira Walu. Wirata susah kan wanti ae. Nggih, Bu. Sisian I Walu Nakeng Wirat. Oh, ana lawas ikang dangu. Nggih. Papan bidang mbok ngene. Sira Walu Nata, natan sida anu ngelaken dadi tanah Lemah Tulis, Kodi Raja mangkana juga cakat Raja. Kok sing malu? I Walu Nata sing nyidang nguasa wasita jagat Lemah Tulis, jagat Kediri keto masih jagat Tirah. Ya, tematang ya. Muastu pejah pun sira. Ri teka empu berada. Suba keto lantas. Mati kasor ya I Walu Nata. Ulian. Ya empu berada. Kami itu berada. Wapan putus agura-gura pun sira Wirata Sungsang. Mapan. To ne mawinan Wirata Sungsang suud maguru sik Walu Nata. Oh, tiang sukses dadi kanang redaya. Sebet, sebet ya Walu Nata. Oh, minta sih pun sira. Marwan tadi kanang gayangan dalam. Ulian jengah, Wirata Sungsang, tu nunas panugrahan di kayangan dalem. Bener. Oh, pangkana loro panugrahan. Asiwi tadi kanang Wirata Sungsang. Kadua ya maan panugrahan. Napi nika tu? Wah, siki atu ngarani panugrahan Bajra Kalika. Panugrahan Bajra Kalika. Kalika. Menawi itu anu wong manusa pada. Yen ada jelema di gumine. Ngelaraken dadi kanang. Desti ngeluk ngerang jana, mangkana juga pangsadan. Wenang yata tinemah kelawan sira Wirata Sungsang. Yata ring tanduk-tanduk tan sida siji. Oh, sida. Yen ada nak ngelarang di madanan lo, mesti derang jana sing tempat kedua. Kabeh ruana yata pangrugrahan. Kaluwung geni. Ada di madan Kaluwung geni. Menawi itu kana wong manusa pada angawe sukses sira Wirata Sungsang. Wenang kegesong muang-muang kepada. Yen ada nasi kembang jadi Wirata Sungsang. Yang tadi matian. Oh. Oh, paning ulun anyiwi, anugerahkan sira Hyang Maha Yatwara, Brahmana Siwa Agung. Lem. Yen lah penyiwiane. Ya. Nang Siwa Tanduk. Kasungsung oleh Ida. Bener. Oh, paning ulun mipraya tusing kesinatriya. Aduh, angan palungguh Cokor I Gusti tusing sane mawasta. Mangkana juga sadinane mangkin. Nah. Aduh. Lamakaning sida amungan mas kasabani pun sira Wirata Sungsang. Dane Gusti Patih nglarang ane madan kesinatriya. Nah. Dinane dane on the way ke Mogodira. Mekaten wong di Wirata Sungsang. Ayu wanunaning pariyata, ayu wanunaning sayaga kuwi. Inggih. Lah denah tumuju kalawanteni kanang wesmania sira Wirata Sungsang. Lan omah Wirata Sungsange. Sampun Wirata. Terus. suba nyegat di perempatan umah I Wirata Sungsang. Ana suaran asu ngulun-ngulun, yata anawing rasulu asanira. Lau. Lau. Buluh apa tuh lau-lau gitu? Tuak ya main aja buluh. Yata ngawé rasulu arsanira. Bering-bering bengkulung kalonge. Menawi ke, iki wus manjing ri kekanan-kanan bicu. Ini suba masuk desi ini. Nah. Ayo, kita saya tuh. Inggih, kapan titiang ngunangin pariyatna, titiang bersih. Wus ratu aning wis mania Wirata Sungsang. Wih, di umah Wirata Sungsang, eh. Dah kacing madu tamu. Wih, aing satu mimpi. Ana teri ataru aku meri ke kanan ini. Wih, aku iwas iki, Bun. Apa tuh? Lu ada punyang-punyang yang gede-gede. Ada kepas kepuk, Mang. Wari, wih. Ada kepak, ada kepuk, ada beringin. Ring soring taru kana kalih manusa mriki. Oleh kaki di petene ada tulang jelema tuh. Ring madyaning taru ana usus limpa jeroning manusa gumantu mriki. Aduh, di tengah kayu tuh. Usus pada ratu mimik kadena diurut kan, Bapak. Maring tungtunging taru ana buah. Di pucuk kayu ada wis kuat iki. Wah. Ya, ta mutakaken roh dira ri kahanan. Wah, wis ada mutakan getih tuh. Dadi kita tan sumur. Menawi yen kita moderi kekanan sira Rakryan Patih. Wus manjing melawan tri kanang wis mani. Mirip jejeh ya. Awange wake teko mai. Woi, kenapa kamu takut? Kamu tadi sudah mengamah timpal aku, eh. Jadi ini bos wake teko mai. Amahlah dia. Tidak, pakaklah dia. Wirata Sungsang, Wirata. Woi, Sungsang. Wirata Sungsang. Iya, iya, teki wus maweruh. Uri kota tuatu. Dane Gusti Patih nak menawan yen pemisesan ini. Gedene mayu, Boy. Yan kita ya tuang laraken gatin kanang aji calon arang kang kaya mangke. Eh, awang wake. Nyai larang ane madan aji calon arang. Tinemah kita kelawaning Brahma Kaya. Mah, iken madanin Brahma Kaya. Brahma Kaya pun ada je. Dadi Brahma Kaya itu nyai. Tinemah kita kelawaning Wangkas Candi Api. Mah, ini kabeh ini Wangkas Candi Api. Wangkas Candi Api tinemah kelawaning Wangkas Candi Api penemahnya. Mak ini Lego dawa. Lego dawa tinemah kelawaning Siwa Mas. Lego dawa tinemah dening Siwa Mas. Siwa Mas pun ada itu tinemah kita kelawaning Surya Kencana. Siwa Mas pun ada ini lemah dening Surya Kencana. Surya Kencana pun ada itu tinemah kita kelawaning Sang Hyang Rimrim. Surya Kencana pun ada ini lemah dening Sang Hyang Rimrim. Pamer senjata tuh. Sang Hyang, titiang jadi kayaknya tuh. Ya, berasa deh. Sot sanu. Si pocong, si. Pistol ada nembak tuh. Pistol. Pamer senjata tuh. Muji ayahmu. Ada nak Pak Sambo je nak pistol dia. Pistol. Bener, bener. Bener, atos. Ini ada. Mengarah. Betul. Ya. Iya, Sing alih cara nak madagang. Mungkin ada dagangan nih. Ya, mungkin yang ada dagangan. Oh, iya. Borong. Dia masuk Sang Hyang Kala Dagung. Borong, dia pasti. Pasti. Alon-alon. Alon-alon, alon-alon. Pasti. Apa? Lalu bungut. Mara bisa dadi. Tepung, naik sah. Iya, iya. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Aduh, alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Alon-alon. Wiraga sungsang kuya iko. Oh, iya, kita boleh menjaga nuri pecah kita lagi. Saya. Wiraga sungsang. Baik, Bon, baik, Bon. Nah, nah. Agiat! Komang Jamila. Lan pitaton punika turut kala. Nun. Obat itu. Siapa wani apa? Ening Wiradu. Ari alon. Bagian punah. Kita mulai. Aku katon gitu. Ora bawan. Wiradu. Dadi angirang parituaksi. Antekaken mangke aku ngrangsukan kunaksa. dadiang punapa arta? Oh. Oh. Wiraga sungkan. Ampun. Pangarangkuk. Oh. Yéning kita wani asal. Mangké adat. Wiraga sungkan. Cén margi, nggih, cén margi, cén margi. Semua ambil semua kau ambil bengal. ring pengayah menawi wénten ring jeroan. Pangasapan dué mangda kabakta ring kekalangan. Sudah sekian ring pengayah menawi wénten sané sampun nyangga iriki ring jeroan. Pangasapan dué mangda kabakta ring kekalangan. Lanjut, Mas, lanjut, Mas. Pitik apa jero? Pitik kenapa jero? Pitik jero ampun. Kanggo tunas titiang ring pengayah, parekan menawi wénten ring jeroan tirta utawi toya ring kanjekan Ida pacang lebar. Toya sané mawadah payuk. Sané mawadah payuk punika mangda kabakta kekalangan. Ya.